Anyang laki din! Siyak ni Agnes. Sekretary dito yung office. Si Kaji is istoryaan ni Henry anagagat. Kan nasingpot a sekretary da. Siguro is-istoryaan na naglukmag kanya. Saan mat? Nasurok a 40 mon. Ang apay ang nagpintas ka pailaang. Si Kamat, napinpintas ka latta Anya ka diti sekreto. Iba ka man mat. Nabayagan na kahit kuti kumutong. Kababagik laang at talaga daytoy. Anya nga iti usaram di tarupam, tanya. Awan mo't makita ka pekas kan kurat-rat na. Mamati ka ka din, ibagakan ka tipod no. Anya dayta? Sa anak ngamin nga ikikan iti stress nila kay ko. Kasta gayam Isumot lagayam ayang looking ka. Ita, amo kundi sekreto. Makabannog mati umatendar iti get together party iti office yo. Si kang ti center of attraction da. Napintas ka kanong amin. Kat nasaya at kagayam apadre di pamilya, iso akastoy ti resultana. Dagiti daddo mga office mates ko. Saan da kayat nga itugo dagiti misis da. Ta nagbabakit ka ng ti itsura da. Sobra ka mat nga guyaw. Dagiti daddo ma, puro puraw ka ng dagiti buhok da. Dagiti mo daddo ma, ay na, naglulukmag da. Malaag sukat tanta ni Rabiin, masapat apay manen nga agriing inton bigat. Taparubwatak dagiti ubing ama pa nag-eskwela. Ken si kamat, mapan ka ag trabaho. Hello, Mother dear. Kumusta ni Nanang ni Anabintas Lata? Ay, nakamano ako nga awag ka. Sumapay ang nagbayad mo asong batan. Ado nga di customer mi dito barlol ko. Apay aya. Kat, kapat patulod ko matken kati allowance mo. Kurang ka di ba iti 2,000? Ay, sa anak mo't lang nga agim impagan. Ha? Ada sakit mo? Ay, dahito sikat ko. Dahito tumang ko. Naut-ut da. Pati to'y sikaw. Diyak makaiga, muray walis lang kuma. Ay, soas nagadun nga asakit yo. Umay nak kumailutan dito'y balay. Nagadupay lang di customer ko dito, Mother. Kaya't yung matay account. Oh, naut-ut lang dito tumeng. Ken sikom, matay kan. Malawan umayak. Dagasumot lang ni Manang Waliti siya. Tanabayag adyak nakikita. Ano da oras na? Matayak ko nagtumot no di na ko may bisitaan. Ay, wan, umay kami. Saan ka ba yung matay, Mother dear? Manang ko na bintas. Dinakman bulaan na kasta, tanijak pa nasagay sa ito'y buok ko. Madamaak namin nga glablaba. Ay na, ibatin pa ilang day talablabaam, tada pa pananta. Ay saan ang mabalin? Naurnong tilalabaa. Sa dino ayat ipapananta. Apay, saan nga imawag ni Nanang Ken ka? Saan mat? Apay ayan. Apay, anya ti mapaspasamak kan kwa na. Ag sakit ka no? Ha? Agsakit? Agsakit? Anya ti sakit na. Ay na, matay ka no saan ta mapanbisitain. Itan? Seryoso ka? Wan, iso nga umay kan. Nanang, anya ti mapaspasama kada kayo. Anya ti sakit yo. Nasaya at magtaimay kayo adagos nga agkabsat. Apay, anya aya ti marikrik na yo, nanang. Agsakit nga ro, dandag ito'y tumang ko. Day talaang, tumang laang agsakit, inayaban na kami. Agsakit pa'y nga ro, dahito'y siko. Siko laang tinasakit, ay unay kayo matan, nanang. Pinagdanag na kami pa'y. Wan nga rod, kasanon no, da sakit mo iti puso. Naday kami iti nervyos ken ni Manang Leticia. Ay, ilutan nakman kide. Anya lakit din ayan ni nanang. Da kami pa'y laang matipagpailutan nyo.
Nagado ti pagpamasahyan dita. Trunes, agbayad ka lang iti talugason, masahiyan da kan, maderdir. Matayak lang aro, didak pa ilakayat nga asikaswan. Sige man laangan. Iluten da kan kin ni Joy. Mapanyo alaan jay lanay jay cabinet ko. Mala siya kung ti mapanmangala. Mayat ka di pa yung usara na paghilod da ito iduldulin yung alana. Apay aya. Nabunglog metan ti angot na. Uray angutam. Aywan, madin. Nagbunglugan day talana. Mayat pa'y dayta. Katno ada birtud na dayta alana. Sininglag pa'y laday di tatang yu dayta. Day di tatang? Ay na, katno sa nga pulo na tawanan na tayo day di tatang. Ay nananang nula na laang ado di tatimagatang. Adda pa'y perfume na. Mayat nga iapros iti saksakit ti bagbagi. Dayta alana ti kayat ko. Makaagas dayta. O sige, ilutod na kon. Ay naman nang sikati umuna. Kasla Maria kakamang sagi diti day talana. Ala siya kon. Sa dino ti kayat yung umuna nga iluto. Dito'y ulok ah. Sige. From head to foot. Nakaturog metadagos ni Nanang. Kalpasan na mailo titila na ti intero abagina. Wen nga rod. Kasla na bang aran ka no tirik nana. Ada pa'y laangot na dito imak. Agat na bunglog alana. Kano ko na asaan ka no makaturturog iti rabi eh. Ket ita, kalpasan ang nailot, nakaturog at agos. Ay naman ang agpada kami iti problema kini Nanang. Ada insomnia. Ayan. Juan, narigat ko ang maala ti turog ko. No apay mat Siya, ag sakit-sakit mat akanayon ti sikat ken bukot ko. Jakman amo no anya da ito asakit ko. Kat gagangay tabumakat kamat nan. Di ka man agsao iti kasta. Uray bumaketak ta saan amadlaw. Napinta sa klatan nyo. Juan tada ka mang papapintas ken ka. Oy, jay whitening nga inutang mo. Di mo pa'y nabayadan. 1K day jay. Nakaliingan ni Nanang. Ay, Mader, okay ka ka din? Ay, nagmayatan tiriknak. Nabang-aran ak unay gapu iti panangilot yu kanyak. Saanan anasakit day tatumang kansi ko yun, Nanang? Saanan? Mayunat kumatan. Oh, nasayat no ka sa Mader. Kat, kasano ngay nga ron? Agawit kami kani Manang. Umayda kayong tumanan bisitaan kan ilutan. Kaano kayong agsublay? Basta, awagan na kami. Umay kami adagos. Mala, intan sister. Apay, saan nyo agkasapulan da ito'y lana? Ha? Di kanulana na. Di mo kasapulan. Mangala kayong agkabsat. Amok agkasapulan nyo da ito'y. Nabirtod da ito'y alana. Nagsakit at talaga da ito'y sikat ko lang kay. Kitag tumar ka ti agas Amumat akabutang ko ti agtumar iti agas. Kita niya kay nga rin ti may tulong ko. Masahiyam man kit din. Ay, nabanugak. Kaya't kung ti maturong. Italaang wat nga agpamasahe akin ka. Ay, nabanugak nga rod. Sige, maturog ka lang. Intun bigat to, tama pantag pamasahe. Adumo dita ti mabalin na pagpamasahyan. O anya pare, kayat mo ang mapanta agbar. Sweldo intun bigat. Amumita sa anak ang mahilig ng agbar pare. Maminsan laeng mate. Apay ang mapanak pa lang agbar. Nagpili
pintas kan siksi kan kanayon na banglo ni misis ko, pare. Ah. Sa bagay mat kidi Ningamin misis ko. Sus, nabaybayan nan ti bagina. Makitam la kumain na. Permitilok magna. Ay kit basol mo pare. Tabi naibay ang mga amin ijay kusina. Ay, jak man mo. Tatunggal agawi dak. Agat sukapay ti payud na. Ay saos nagalsumay. Ay, sana bali. Taagawi sak iti sa bali akadwak nga agbar inton bigat paray. Wan pare, ado di tate kaya nang agbar. Dagiti padam analulukmag ken agat suka ti payod dagiti asawa na paray. Anya ngay manan, di kaya't mong aramidag di tamok mo. I-relax mo mutan Saan na libre? Agbayad ka matin oray kagudwalaan. Huwag ka di, danag mun ayan. Agoray ka man? Anya day tamaangot ko? Inosar ko jila na nga inted ni nanang. What? Ay susapo. Isumatlagaya mga adda maangot ko anabangsit. Mayat si ka. Naksayan ti sakit to'y sikat ko. Ay na, nukas tanto matlaing ti angot na. Diyan kaya't nga usaran. Padasumot bareng maagasan day ta insomniam. No way! Usarat tumanen inton rabi bareng maikatan ti sakit to'y sikat ko. Kat, kasano no maangot nila kay mo? Anusan na? Agpampamasahi akting kwa na hindi namot kaya. Iso nga anusan na ada ito'y na-discobrek nga agas. Muna ako na maturog ba kay? Kadan sa apay mo aramidam dito sangwanan dito sarmeng. Wen, umunakan. Aprosak laang to'y sikat ko itilana. Nagsadot ka mo amang basahe ka niya. Dan sa may bagbagan ba kay? Awan, maturog ka. Kunak mo day bagbagan. Ala, tamaturog ka matang. At tanay, masapat naman nga agreing inton bigan. Ay, nagmayatan tagid no kastoy nga awan rik-rik na asakit ti sikat. Ano na yung maangot ko ba kay? Awan mo't maangot ko. Agat nabunglog alana. Maturog ako. Saan kan anatagari? Sikan sa mo ba kay? Tainya pros mo alana dito siga mo. Ay saan mo abibiyangan? Ta iso ti makaagas dito'y sikat ko anasakit. Nagbanglo kay di, akaida. Ita, agat nabunglog ka na lana. Kasano maanusan ka akaida ngay no kasta ti angot mo ba kay? Pare, kaano ka magsubli ba? Inton sweldo manan pare. Umaya mo pare. Ha? Imapal ka kada kami? Sa bali mo tinti angon ni baga ko. Agat lana mo tinanabonglog. Sana kas idi akas lasabong arosas. Nagbaliw mo na. Siyempre, adda edad na. Imbag ko man ordinaryo alana laag. Jay pa'y mo nabonglog alana. Ay sus. Bakit talagan pare? Hello? Ay, good news manan ko. Good news. Anya day ta good news. Mayata titurog ko. Awanan insomnia. Anya tinaramid mo. Ay na. Kailan ang hintid ni nanang. Inyapros ko lang dito muging ko. Kanto titel-tel ko. Ay na, mayata titurog ko. Ay kat mayat Ay, talaga na birtud yan ang hintid ni nanang. At agas ko itinsomniak. Ay, wen nga rod, nabirtod ka dagiti saksakit. Ngam amom, awan pa'y ni manong mong. Ha? Apay ngawan pa'y? Katne, alas 9 ni tirabi Di naksamot kayaten, gaputa tunggal rabi amaturog kami. Agat nabunglog alana ti angot ko.
Mabit lang. Kaso ti aramidam, tapno saan na ka ngay sukat iti sa bali. Anya dayta. Irasaas ko kan ka. Abrusam, di baro kong na itinabunglog alana. Anya? Anya dyan ang mga ko at chismis dito yung office tayo. Adda ka nang chicks ni Jimmy. Ay, diya ka mo na ita. Sikang ngamin di ka na yun na nga itugot ijay bar. Ay, sumot ngamin tagaw-awis. Nagpintas, kan nagsexy ni Leticia nga asawa na. Ngumisukat na pala ang iti trabaho ijay bar. Kasan ho? Saan kanumot ngamin anabanglo ni Mrs. na? Ay, nagrabaho arason. Da kayo at talaga alalaki. Di kayo map-map-no. Ay nalakay. Rabi ikamot manin anagawid. Dalang na panan may. Kentni. Agoy-uy kamot. Yak man naman. Naarbisa nak sa ito. Maalag. Tugaw ka taaprusak day tabarukong mo itilana. Jay lana na bunglog. Ay saan? Jak kaya. Nagbangsit kaya mo na. Tapno maimbagan ka. Italaan. Sige man nga ron bakay. Ay na. Babaen na ito alana. Maimbagan ti ulit mo. Ken, saan ka pa yun nga ag-chicks? Chicks nga ibagbagam mo. Orasyonan naksamit din bakay. Nay. Nagbanglo ka na bakay. Anya di pa banglaw? Jailana ni nanang ko. Ano niya laki din bakit? Nagbanglo ka talaga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Anyat ko nam, mapantayo agpasyar ije bagyo no Sabado? One friend, mapantayo man mo't iliw-liwat ibagbagi tayo. Awam mo't dakas na no sagpaminsan. Sa bagay mo't kitdi Ay katuan mapantayo. Sana bale, syakti makamu iti amin. Siguro, adda midyer bonus yun anya. Isong agaw awis ka ije bagyaw. One, adamot basit, umanayla apagpasyar tayo. Ay katuan umayak, friend. Adda mangay ayab ka na tayo, Joyce. Wan ngagpaiso. Babae mo. Anya nga tatibaga na Mabiit lang. Isunsamot dahi ta jay babae nga agdamdamag iti how much is your outfit. Anya? Agpaypayapay, friend. Mapantayo ka no iti ayan na. Amangan kit di may. No da tayo ti damagan na. No, how much is our outfit? Ay kat, nasaya at amare. Tapno uray maminsan, kat makita mo dagiti tattao ti rupropa tayo nga ipus ti sabali a tao. Ay, sa bagay mo't kit di O ala, mapantayo nga rudan. Ay no, mababainak itay ije babae nga agdamdamag. Numano ti balor na daytoy kawus ko. Ay na, friend. Awan ti rumbang a pagbainam. Awan mo ti dakas nga inaramid mo. Sa bagay. Ala, padaanan takit di nga ipus na dayjay Isu ti content na iti vlogs na kat. Kasta? One friend, pudno ti ibagbagak. Padaanan ta. Ay na, friend! Ay na! Sana all talaga! Oh, apay manan akas ti bagbagam? Sana all manan nga. Sana all kunak gaputan na buyak di impos da iti Facebook itay bigat.
Jay video yo ijay bagyo. Ay na, manulaang nga oras na palabas manipod impos da. Ngam, kita man, ada tinasurok a 100,000 abuse na. Siyempre, napintas kami ngamin kan ni Bogan agayam ko. Iso nga ado-adagos ti views na. Anyan? Namukla ko maamasabat yung dahi a vlogger. Imaya kumamat. Sigurado asikatak mat itay. Nya? Makabannog ka talaga ti agtrabaho, pari Opong. Si kakit di mo't kumare. Amin mo't atrabaho kit makabanaw. Oray to pa'y panangan. Wenno panagsiyar. Kit agling at ti tao. Iso nga awan tinalaka at trabaho itan, maray. Sa bagay matkit di Anya nga day taboy-buyaam di ta silpon mau, pare. Kwa. Buy-buyag man na ito video da Joyce Kanbogan, hindi kalman. Bijaw? Wen maray. Kita mo. Impos ida di vlogger nga agdamdamag no how much is your outfit. Anya? Nagmayat nga rod. Awan pa ti manungal daw manipod na ipos ngam na. Imabuti na 200,000 views. Anya? Ay na. Imbag pa'y da Joyce Kanbogan. Sikat dan. Gapoy ti dayja how much is your outfit. Papansin daw unay. Kunamlan iso ti kapintasan. Masalaw kung tulada jay how much is your outfit. Kasaritak. Kasyak man mo ti alaan na iti video. Apay, kasta tila nga managawit. Bakay? Nakarupang kamanay. Siguro, adda man ang nakaapam iti pagtrabaho man niya. Sumardeng ka man si Kalakay? Tunggal agawi dak akas to'y tila nga? Kanayon akas tati ibagam. Isulang mga mintam mo ka makagapaw. Bakay? Apay nga minaya? Marurudak. Kunamlan asino a kapintasan da Joyce Kanbogan? Naapay? Siguro, nakita niya nag-viral a video da ijay bagyo niya. Nakita ka? Ngamjak mo't apalan ida? Dayjay tulakit din ti apapala? No saan ka nga umapal? Saan mo kumakas sa reaction mo Milang. Ay saus, amo kung nagita nga style mo Anya? Ay namaray. Nakita mo ka di viral a video da Joyce Kanbogan. Ay no? Gapo iti dayjay. Namimpinsan mo iti na simikat da. May sakamot, pare. Apay, makaay-ayo ay ajay video da. Anya? Anya laang nga pormada. Langada pa'y laang agbibisindan. Anya? Ay, orayem pare. No siyak to mati ag-viral. Sigurado, abutan to ti milyon ti views ko. Putom day ta. Adayo mat ang addalangak. Kumpara kadabugan. Anya? Nay, apay aldawang di ka pala agrobwat. Apay, di ka kadima pa nagtrabaho. Saan? Sa dinong arti pa panamay. Nakapalis ka may. Adda na patag apapanak. Inakman mat iji town. Inak sa pulan di babae a vlogger. Di, how much is your outfit? Anya? Iso nga insuot ko rito yung kanginaan a sapatos kan kawas ko. Tapno, walking 10,000K. Saan akas kada Joyce Kanbogan? Manulaang ngay matibalo di outfit da? Talo gasot? Anya? Ay, mapukpukaw sa amot ng dilimbong ti panuno mo, milang, Kaya't ko lang nga iparupa kadakwada a nabalbalor dagiti kawas ko ngam isuda. Anya? Anya? Mabisbuisit ni Milang kadata? Wan ka no? Iti anyaga po. Awan mo't tidakas ngay naramit akan kwa na Gapo ka no iti nag-viral a video ta. Anya? Para dayjay laang. Nagsakit tinakam na. Wan. Ay na, makaalagak nga rod. Saan ka no ang nagtrabaho idi kalman? Napan ka no ijay town. Sinapol na jay vlogger anang ipos kadata. Anya? Ay, na yun ni Milang aya. Kat,
Nasakit tinakam na taadun a tao tinakabuya iti video ta. Kayat namot siguro sumikat Ay, nimilang talaga. Awan talagang timakunak iti dayja a tao. Amin matlangan, apalan na. Makabanog. Oh, anya. Naala na kan iti video di vlogger anapan mo si Paul. Saan nga rod? Mano nga oras anang tugtugawak ijay taon? Ijay matlang ng videoan na kada Joyce. Ngamawan mo. Ay unay kan aya. Bas sila day taabanag oh. No apay pa lang amin ang masapol nga aramidam. No kaya't mo asumikat, di video tabagbagay oh. Tas si ka mismo ti mangipaus. Ay na, Chris, aya, sikat ti awan panunot na. No siyak ti mangi post, manulaang nga ti mang buya. Basit lang ti followers ko anya. No di vlogger ti mangi post, ado ti mang buya. Ta syempre, ado ti followers na. Anya? Sigurado, no siyak ti i-post na dayjay. Ay, umabot iti milyon ti mang buya. Rabiain, apay di ka kadipay maturaw. Ay, saan? Ilabak tayo ti kawas ko nga inusar ko itay, tapno mamagaan. Usarak matlaang inton bigat. Anya? Mapanak manen iji taon Sa pulak da iji a vlogger. Kay, saan ka man ang mapanagtramahaw? Kat, mapanak tulat ta Sana ka sumardang amang sapul iti da iji how much is your outfit? Ay, talaga anak po kawin ti limbong ti panuno mo oh. Anya lang nga iti ibaga na di busmuking ka. Ay na, rasunak la da iji lakay. Naglawar iti bakrang ko apangalaak iti rason. Anya? Ay, anya laki ideng. Saan pa yan ang mag-aanday takawis mo? Ngam, isuot mo latta. Apag iso no dumano nak iji town na magaanton. Ken apag iso ang makitak da iji a vlogger. Anya? Ay, jakon ang muna niya teramidak king ka. Milang, oh. Anya ti ammom no itangal daw kat masalaw ko mat dahi, how much is your outfit? Oh, dinagsayatan. Makamu ka man langan iti biyag mo. Wen, makaamuak. Ngam no siyak ti sumikat. Ibagak to asaan asika ti asawa. Nay, si ka magdaya maray. Papanamay. Kasla nakaporporma ka. Ada ka diti mapan mo atindaran nga okasyon. Inak man iji town. Bareng itangal daw, masalaw ko di vlogger anapan ko matla ang binirok idi kalman. Ha? Ni ko ngay, how much is your outfit? Tasyak man mati ang pasikat. Anya? Kayat mo asawin saan ka nagtrabaho idi kalman? Ken itangal daw? Tapno laang mapan mo sa pulin da di a vlogger? Sana balay. Sigurado ang makitak da di ita. Tapno inton bigat, agtrabaho ako. Saan nga agpampanunod na diya babae? Wen nga rod, tila adda nga apalan na. Ultimo matan video. Saan mi mat aninamnama kan ni Bogan na masalaw mi dayja a vlogger? Una yan aya. Agasam man. Saan pa yan nagtrabaho iti manungal daw? Tapno lang mapanabirukin yung vlogger. Inton ko na ikat lang rod iti trabaho na. Pagtrabahuan ayan ni Milang ita. Kita jay mutlaang town. Dishwasher iti maysa pakanan. Ngam ni. Saan ka nung arod asimsimrag? Insakripisyonan at talaga ti manungal daw adi na panagtrabaho. Tapno lang mabirok na, jay how much is your outfit? Nakita mo di vlogger asap sa pulang. Hoy, Milang, kasasao ka Sumungbak ka mo. Saan nga road? Saan? Saan? Nawatam? Anya? Ay unay mo dato Agdamdamag aklain. Makapungtok ka mo itay. No nakita, di saan kumaakas to tilangak. No nakita, di naragsaka kumaan nagawid. Hay, anya nga minayat kayat mo ang mapasamak. Tapay nga aramidam ti kasta. Tapno nga rin sumikatak. Tapno saan lang adabugan kan Joyce ti buybuyan dagiti tattao. Iunay mo day tapa nagpampanuno man. Para lang iti day jay apalam.
Ay, saus milang. Adaw ti mabalin ang wagas, tapno sumikat ka, oh. Sana kastama pan mo sa pulan di vlogger, anang ipos kadakwada. Anya? Agarami kay tinasayaat, tapno sumikat ka. Saan ka aday ta? Ay, unay mo dati, weng. Oh, anya. Ada ka di pa'y panggap mo ang mapanagtrabaho. Mapanak mo't ita, danag mon aya. Kunak ano mapamuman sa pulan ng daya vlogger. Agtrabaho ak ita, aging kainton Biyernes. Sabado kan Domingo, saan nakasomrag. Mapan kun tumanan sa pulon iji town, dahi how much is your outfit? Anya? Iso nga rod nga inlabak di kawaskaw, kan imbabad kumutin iti fabric conditioner, iti kasta ada arwatak no bilang laang. Saan to laang a walking 10,000K? No diket, walking 11K. Gaputan na ibabad iti fabric conditioner dagiti kawaskaw. Ay na, pangaasim milang. Pumanaw kan. Ang mga numaplang tilapayag ko, kanya pati marami cooking ka, oh. Na yan ti kastaw. Ay, Nay, nagsapa ka mo na nagaway. Apay, saan ka na pa nagtrabaho? Napanak nga road. Ngam dinak matan kayat nga awatan di buskaw. Anya? Duwala ang aldaw nga awana. Ngam nangalamatan iti sabali a para ogas iti pinggan iti restaurant. Ay, masurunak iti day di abuskaw. Kabasol mo ah. Oh, nagkunang aming king kaasang kasumrek. Imbag kumamot, ano importante ti makagapaw? No, apay asang kaanapan. Angam sa amay to. Ha? Ay, anya laki din milang. Gapo lang ta si Mika dabugan, kaya mumay. Gapo iti apal maw, saan ka nagtrabaho? Tapno sa pulong mo di vlogger. Ay, anya nga ita. Naikat ka lang arudan iti trabaho. Ay, sinayang mo lang dyan nagsing pa nga mo, milang. Ay, di mo apalan ti pasit abanag, apakadadaulan ti trabaho. Anya laki day. Ala papagayam, ditan ti naggibusan ti may sapay apakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Hercules. Isagsagot ka na kayaw ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Rabi una yung tatang. Yung kay maturugan. Di kay una agpuypuyat. Anyat bibiyang mo ayaan daw. Na, di kay nga agungot Pagsayatan nyo ti bagbagak. Ay aramidik ti kay kayat ka. Diyak kayat nga damang ibabaon kanyak amaturaw. Weng, makapadakas kada kayo ti agpuyat. Nang runa ka na nga to ti presyon ti darayaw. Bagim ayat ti bagik andraw. Si kaayat ti matino kas pangarigan kat siyakmait. Na, Mala, panawan na kandraw. Diyak kayat ti makisar-saritakin ka. agar mo sartan tatang. Nakadasaran di talamisaan ti kanag. Diyak kayat ti sidaan. Anya nga rin ti kayat ko si Dain. Tinuno a karne ti babaw iti kayat ka. Ay natatang. Di kay agsapulan iti awan. Anusan yung ti si Dain. Anusan yung ti tuyukan itlog. Iso nga rin ti adda. Apay aya apilitan na kamangan. Kadyang nga rod kayat na ita sidaan. Tinuno a karne ti babaw iti kayat ko a sidaan. Kapangalangay ti tinuno akarni baboy. Kawang magkwartata maigatang. Ay kat inka agrimedyo a iti igatang mau andraw. Anya? Nagalasto galim. Ay sus, gumura kayo man yung tatang. Idi ubing ka. Itid ko amin na kayat mo andraw. Gatangag ti kayat mo asidain. Tatang, Idi ubing ka. Pag sidaan ka pa iti tinuno a mabagbagi ti baboy. Ita, imutan nak nga amam. Ha, Andro? Awan ser-serbem nga anak. anya? Imutam ti amam. Ay sus, agsangit ka mo tatang. Nagsakit. Tinakam ko. Andro,
Baybayan ako nga mama. Kumusta ka, Uncle Dolpo? Ay, si Kamot Gaya, maday, balasan ka. Wan, Uncle. Nakita kayo ngamin nga agtugtugaw dito iti terasa ti balayo. Isu nga imasidagak. Ay, Adto iti pandesal a meriendayo, Uncle. Mabisin kayon sa lakit din. apay nga ikan nakiti merienda ag apandesal, maday. Anyat pa nagkikitam kanyak, agbibisin iti makan? Ha? Ne, di mo kumaikan iti sa bali aka ipapanan ti panangitad ko kada kayo iti merienda, Uncle. Alam day tapandesal. Sa anak nga agraraman na mga iti day tapandesal. Di kay kumamot agpungtot, Uncle Dolpo. No di mo kaya't nga alain day ta. Ipakan kulaingan iti aso. Anya? Mala, ipanaw mo day tapandesal, maday. Aramidin nagpayon niya agtatakon iti pandesal. Pwah! Naimbag nga agsapa, Uncle Dolpo. Sa pulag na Andraw. Awan dito'y balay ni Andraw. Napanan na, Uncle. Ay, jak mo, ari kay. Anya nga tanga oras nga gawi dito'y balayaw ni Andraw, Uncle. Nita, Anay ka. Dinanog na mo din, Uncle. dagulit ka rin kay. Imbagak lang nga ro din, ajak mo tayan ni Andraw. Dandanin na po sintingipang ko, Uncle. Kapwede pa nang danog mo kanyak. Kaya't mau, tadanugin ka pa, Rikay. Ay, jak kaya't, Uncle. Ay, agawid aklangan, Uncle. Mala! Panaw! Di ka nagparparang kanya. Salbag ka! Uncle Dolpo, irwaryo amin ang amurangyaw tay nakaglaban. Apay, inayaban ka aya nga umay manglaba ka dagiti nagmurengak, maday. Saan Ngam kayat kayo lang at tulungan nga aglaba. Tawan mo't sabsabali ka da tayo. Mapanak ngamin ije karayan nga aglaba. Ay, pumanaw ka, maday. Di ka kasapulan. Anya? Ay, nagalas mo't hindi pa nagsasauyo, Uncle. Kaanakandak pa'y. Diyak kasapulan ti tulong mo. Iso pumanaw kan. Diyo kayat alabak dagiti murang nyo, Uncle. Isupay alabaan nyo kung saan kayon amaban no. Pumanaw kan, kunak, Mike! Diyak kasapulan ti tulong mo. Kabailak, taglaba! Saan kumamat akas jeti naramin nyo kani kasinsin madil, tatang? Awan matmadingay naramit ko kan kuana. Naarsagid na niya, maday. Anya, isupa yung tibagayong arsagid? Talaga, Mike. Sakitain tinakam natin panang papanaw ko kan kuana dito'y balay. Diyak kaya tintagsaw. Ang mga masaktan lang, tirik nayo. Anya ti kayat mga sawan? Anya ko matipagsakitan tinakam ka? Ang mga masagid man ng tirik nayo, kat kaguradak to manan. May saka mo talaglag. Awan ti panang ipatag mo kanyak nga, ma'am. Anya? Idubing ka. Itid ko amin nakasapulab, Andrew. Saan ka anabisinan? Subuan ka pa'y numangan ka. Igatangan ka iti kayat mo nga ay ayam. Ay, aday takay man ako nakon. Sa bali man ang tipagturungan ti saritaan. Talaga, Mike. Awan utang mo na imbag anakim kanyak. Gapo tala kaya kon, baybayan na kon. Ay napalso day tangay bagbagayo, tatang. Saan kayo abaybayan? Makitam. Karitin nagpayan nga, ma'am. Ay sus, saan kayo karkaritin? Sa bali man tinagawatan yun iti imbagak. Agtalaw ako. Diyak kaya atin dito'y balay. Apay nagtalaw kayo, hindi kayo mapagtaltalawon dito'y balay. Nagalas nyo galim, Andraw. Labanan pa yan, tiya, ma'am. Ay, awan ser-serbeng nga, anak. Kalayon nak nga pain, Andraw. Mangan kan, tatang. Mangan kan kunak. Di mo dumdumugan ti taraon. Diyak kaya ti mangan. Amangan no da sabidong na. Anya, apay ko mangikak iti sabidong mo. Amok Anya ti amom, tatang. agsaksakit tinakam mo kanyak, Andro.
Iso kayat nakasabidungan. Ay na, tila mapampanuno yung may. Apay ko maasabidungan kayo ngay. Napaulimak kayon. Mang kayon. Awan, tinailaw asabidong iti kananyaw. Parikot ko talaga ni tatang kasinsin Ricky. No kaano alimmakay. Isumot ti panagbalin ng ngarsagid. Ay, jak matumpungan ti kaya na. Maawatan ka kasinsin Andrew. Sakto pa akaanakan na kidinanong nakiding. Anya? Ngam binabayaklatan na ni Angkal. Diyako ning kaskasaw. Ay, kasinsin. Adda na panunot ko, kasinsin. Anya? Saan ka diyan nabayagan na balo tinatay ni tatang mo? Uy, apay aya? Anya nga tanong ipaasawam, bareng agbaliw, ti ugali na. Ha? Padasam ka na insan. Adumit ti balo, katawunan na ni Uncle Dolpo dito lugar tayo. Kung nagpaisaw. Ang mga numakaas-asawa man ni tatang. Ay, ipaasawak man ngagpaisaw. Bareng maimbagan, ti kinaarsagid na. Tatang, di mo ka di kailiw day dinanang? Ay kat mailiwak akin ni nanang mo, Andrew. Kwa, kaya't mo ka di ti mga asawa manay. Ano ikaw? Aping agdanog ka ngay tatang. Mangisuro ka iti saan anasayaat. Si kapayon niya anak mi iti day dinanang mo ti mangisuro iti saan anasayaat. Ini, saan mo adagas dyan bagak tatang? Amangan ko nakno kaya't yung manan ti mga asawa. Agmay may salaeng dito'y pusok day dinanang mo, Andrew. Ay ayatek day di ruseng nga inam. Tatang? No kaya't ko kumati mga asawa, idi pailaeng ngay naramid ko day ta, Andrew. Tatang? Si kaki di ati mga asawa, tapno aglimpyo ti panunot mo abangking. Ay, naspak. Siyak itanti nagbalatakan ti sarita. Mga asawa kaki day, Andrew. Agbubuot kan dito uneg ti sapin mo. Ha? Si kansam at ti makas asawa, iso nga ibagbagam kanyak dayta. Ano samlatan dayta dakulap mau. Tatang? Kasi mo ni nanapipay kasinsin Andrew. Natayo nila kay Bastian nga asawa na. Wan nga rod kasinsin. Nabangungot ka no tilakay. Ay, sumot ti bagbagada apo unti nakatayan nila kay Bastian kasinsay. Itatida mo arabe iti pan nakalamay nila kay Bastian kasinsain. Ay, jak maaklon ti pupusay mo. Asos. Bastian asawa. Makapaladingit ti panagdungaw ni Nana Pipay. Wen nga rod kasinsay. May Balo ni tinatay ni Nana Pipay. nasay-sayat, mamatayak mata. Ay, nauna yan. Ay, si katibiyag ko, Bastian. Diyak ka malang tiyag no awan ka. Ay, sus. Ano, magpaspasama kin. Agkisiw mo ni Nana Pipay. Ay, sus. Umay ka kasinsay. Arayatin ta ni Nana Pipay. Nagkisiwang. Apay nga itakalaeng asumangpat, Andrew. Aldawain, di ka pa'y nagluto iti kanay. Pasensya kan tatang. Napanak ngamin na kitabon. Intabon min dahil dila kay Bastian. Kat nagawid ka kumaadagos ata nagluto ka iti kanak, Andrew. Sana ko ngaglutaw. Adain sangput ko amamakan. Daytoy. Ay salbag ka. Ipakan mo kanyak day talagapo, di kampusan tao. Nadalos day ta amakmakan tatang. Mga kaigit din, tani, mabising kayo. Jak kayat day talagapo, di kampusan tao. Agluto ka kit din, itinaimas asidaat. Ibagayon tumanan, alin na ukak iti sabidong ti kanan nyo. Agreklamo kay tumanan. Nagadupay la sa omrit ha, Andrew. Ala, ingagluto ang tanay. Mabisina ka. Uwin tatang, mapana kong. Di gusak man ki di dito ikarayan. Kaya't ko ti agupar. Taday, nagpudot ti panawan. Itaman daw nag-apaset ti karayan ti papanak.
Languyak man kiti. Ay, Ay, kunak no agmay-may saak dito karayan. At damat gayam sa bali at tao. Ay, anya nga iti aramiden ni Pipay dito karayan. Aglabang nga tawin no. Ay, Jaskay. Ay, ikatin na matang tibado na. Ikatin na pa yan, tipaldana. Ay! Pipay. Ay, kabalyan! Ay, pasensya kan ano nakigtot ka, Pipay. Ay, jak inggagara. Ay, bastaus! Apay ngay masidag kakat amom lang arudan alamo-lamo ah. Ay, kwa. Nakakidumak ngay masidagkan ka, Pipay. Jak nakita dayta. Ay, ulbod ka, Dulfaw! Pumanaw ka! Ay, sos! Ay, anyat mapaspasamak kan Pipay. Ay, agkisiw mo tayo na. Ay, ang mga numalmaus. Ay, anyat aramida kaya. Ay, sapay lamo-lamaw. Ay, makaamunitan! Ay, agyaman iti panang itulod mo kanyak dito ibalay, Dulfaw. Awan anyaman na, Pipay. Kasanulaangan no awan ka nangarayat kanyak nagkisiw iji karayan. Nalabit anatayak kumaitan. Di mon panunutin dayta, Pipay. Ay, mababainak, Dulfaw. Anya kumangay ti ibain mo, Pipay. Nakita mong ti amin kanyak, Dulfaw. Ay, kababaeng. Kwa. Awan ti rumbang pagbain ng Pipay. Ilimod talaang day dyan na pasamak. Dua talaang amakaam mo. Promise. Cross my heart. Dulfaw. Ay, kwa. Agawid akong Pipay. Ay, mabait lang, Dulfaw. Apay, Pipay. Agmay-may sa ako dito'y balay. Kwa. Apay ko mano. No agmay-may sa ka. Mabutang at agmay-may sa dito'y balay. Sa anak anairuam. Anya? Talupay lang aldaw kalpasan anaitabon day di Bastian. Iso sa anak pay la anairuam ngagmay-may sa, Dulfaw. Pipay. Dulfaw. Apay, Pipay. Dulfaw. Pipay. Dulfaw. Ay, just kay. Pernganak matin ni Pipay. Agkiram-kiram. Kan dilpatan na pa yung tibibig na. Si Mangpet akong tatang. Woo! Adain sangpet ko amakmakan. Nawang sama ni tatang dito balay. Naulimot mo. Napanan nga ta ni tatang. Ingatangak iti naluto si daing. Tapno saan nga gireklamo. Sa balin to man. Nagkanabtog iya silid ni tatang. Nya ta dadya kanabtog. Ang mga nodada ka sa napasamakan ko na. Lukata akong tirida. Andraw? Tatang, nanapipay. Anya tararamitin niyaw. Kastagayam tinapasamak, tatang? Wen, kastang agpaiso tinapasamak, Andraw, anak ko. Ket, gapu iti dayta. Inyawid kundi ti balay ni Nanam Apipay. Di namat ngamin kayat agmay-may sa iji balay da. Mabuteng ka, no? Anya? Dayta ti agpaiso baraw. Inyawid na kun ni tatang mau. Asawaan na kanaw.
Anya. Ay. Apay nga umisyon ka, Andrew, anak ka. Ha, kwa. Awan. Maragsakan naklakada kayo. Agin hindi kayo pa lang. Nung kaya yung magayap ng mga asawa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Bigbigat may anak ka panimid ka, Bertaw. Apay, ada parikot mo. Apay, nawan parikot ka. Kastoy ayati lang ha. Nang kilmay. Ha? Eke, anya nga ti parikot mo takasta ka. Kaskala na laylay atsingkang. Dinakman angaw na kastanggan. Agparparikutak lang arudeng ka. Eke, no di mo ngarod ibaga, no anya ti parikot mo. Anya Laki din aya, Bertaw. Parikot ko ngaraw, no kasanok ang mapagwanday ya amayta. Ha? Ar-armam ni Maita. Unang kail, yung nagrigat na sumbatan ti panagayat ka. Una yun ayat ti kastaw. Gwapo akman, san aya ang kail? Wain, kunak malatan. Na, takasla alanganan pa'y laang mat ang kail. Mala, uwinin ka din. Gwapo ka. Lalaing ngarman ni Maita. Tapnusong batan na ka. Diyan aming kasayaatan na panagaram at aramidan. San alinulukaw. Amok ngamin day taugalim kay. Anya? Apay aya, Bertaw. Manumit laangan nga aldaw akas tatilangam. Ha? Kasla bagbag katem ti lubaong gapo iti kastalangam. Sardengan nakman nanang tanay. Nagtagsin launay ti parikot ka. Di mo mat nga rod ibaga no anya day tatap no matulungan da ka. Anya lakit din aya. Nalaman. Nana, parikot ko ni Maita. Ar-armag, ng panagkunak, kitawan namlamak. Onya, matulungan na kadimo lang iti parikot ka. Anya? Pasalsalin to, magaminday dya adjomar. Imbis asyakti ka ni Maita. Yung kundi aram to, magaminta oran bain ang nagngisit alalaki. Ay so, saklunam kadilatan anak ko. Asaan asikati kayat na? Kan maysa, saan ka kumamot nga agoy uyaw akasta? Nangisitan ni Jomar ngam gwapo mag. Adda apil na ako nada. Takaslay supay lang, ti kanunungan na. Kita kay malangan. Surun ko na aya apaw. Anya, isulaan da ti parikot ni Berto, nanang? Nanak ko. Isumot tinakuna na kanyak ididinamag ko. Ay, una yan. Siguro, isuasaan nga iso ti kinayat ni Maita, taimpakat naman ti ugali na no agar-aram. Anyat kayat mo asawan. Kasla saan yung nga mo, ti ugali ti anak yumot. Kat no agaram ngamin iti balasang, kat ti ibagana, kabailan na ti mamin 8. Anya? Kat isungat. Isu nga ure asino abalasang akat ma-offend iti kasdya nga style na no agaram. Ay, una yun na dya, Berta. Tadamaga man no sumangpag. Tiawanan bain akabsat mauno kasta ti bagbagan ay ti balasang ngar-armon na. Ay, pakawanom! Nasaya at tadakan, Bertaw.
Apay man na nanang. Siguro, iso asaan asikat inaklon ni Mayta. Gaputa imbagam kan kwa na akabailam ti mamin Anya, Wan ko nam. katun Imbaga ka talaga nanang. Imposible mo't ano iso ti makagapo no apay asa anak akinayat. Anya. Basol di dyan, Jomar kung naktumad. Pasalsali. Makapaulak ka, Berto. Anya katamamin it ngamin ngayon kaibagbagay ti balasang. Ay sus, ma-offend Nabaluwa man nanang. Nawanan tinasayat ng ibagayo. Panawan nak dito yung tanay. Nasakit pa ilang tinakam ko, iti panlakapaay ko. Makakatawa man kin ka, Beritaw. Anyat, nakakatawang ka. Naibagada naming kanya. Naisok kano asaan na ka nga inaklon ni Mayta. Gaputa imbagam kano nga meg, akabailam ti mamin it. Anyangay, kumating makapailak iti dahi tanggal. Kat pagno mo timbagak. Kabailak mo ito talaga. Anya, apay, ti panagkunam, no imbagam ti kasjay, kaya tin nakaadagaws. Anya? Awan at talaga, ati balasang abangayatin ka, no kasta ka na yung ti pagbagam. Saan nga minakasta ti wagas, ti panagaram, iti babae? Iso nga no, addan to manin armang. Pangaasay, tasaan mo kuman nga ibagbagatikas iti imbagam kin ni Mayta. Galaki din. Amom ngay paray, napanag imatang iji tersina ni Bakit Maria iti Kalman. At damit din tagbanbantay iji abalasang. Ha? Balasang ko ram, paray? Wen paray, nagpintas nga raw. Batait a babae, ngam napintas. Makay ayo ti panagis-isem na. Kasta ka day, paray. Kahit, anyay ka no tinagan na. Ay, dahi tatidyak na damag paray. Saludsudag ko mga raw, ngam mapaihinak may. Inak man naging gagatang iton malam, paray. Barang isuti agla ko. Ay, wen na paray. Sigurado aka-anakan ni Bakit Maria dayay. Sapay la ko nga, paray. Tamam amok ti balasang ibagbagam. Tapno man malipata ko na dya amayta. Nangipaila ang itiliday iti biyag ko. Kasano kami nga klunan nakatibalasang nga arman. Dahi tanto mo mamin iti bagbagam paray. Saanan, paray? Saan kong ibagbaga ita? No agaramak tumaray. Saan ton akas tati ibaga? Promise, paray? Naimbag nga bigat mo, madam? Kwa, di na kumaawagan iti madam. Ading Risa, kunamlat ta kanya, kun manong. Risa, tinagan na. Adda ka di ibagbagam manong, kan gumatang ka di. Ay, kwa, pasensya ka ko man, ading Risa. Natulalaak ngamin, gapo iti kinapintas mo. Anya? Aywan, gumatak man iti buwakan gawad, kan apaw, kan tabako. Okay, mabiit lang ang tala at tigat-gatangam. Buwa, gawad, apog, tabako. Oh, at tigat-gatangam manong, 60 pesos amin dayta. Sakbay bayadan, ade. Mabaling ka din nga aksalud-sutaking ka. Anya dayta manong? Damagla ko man o, double kan. Anya? Double? Di kahit ko sawan, no, ada ka din asawa, uno, single ka pa ilaan. Single ak pa'y laang manong, awan pa'y asawa. Yahoo! You know? Hala, at itibaya di ginatang ko ating. Keep the change, ating. Nay,
Naragsak ka ita Wala lang. Iswa pang-asiman. Ta saan nyo kumadadagilin daw ko? Anya? Saan akong kundi tiragsak ko ita? Talaga naragsak na lang. Ibagam kumamot no anyat makagapu iti da ita aragsak mo. Tapno makipagragsakak mo't akin ka. At tangamin tinamam mo ka balasang na lang. Balasang? Wine, di ka alakan ni Bakit Maria. Tika di agbanbantay iti tersena na. Una lang, di na magkupay adik. No adan asawa na. At kuna naman nga awang ka no. Kahit anya ngay nga rod manang ti adda iti panunot ma. Eke, ugali ti baro adi na lang. Armak man la say. Nagpintas ore batit a babae. Imbagbagay namot iti kinabatit na. Anya? Nagpintas a talaga ni Risa. Ni Mayta kat kamuro amin ti makita ti ropa na. Ngam ni Risa, kat awan ti kamuro na na. Anya? Uyawam etan, gaputa saan na ka nga inaklaw. Anya lakit din bertaw. Nagalasan ti ugalay. Si kamot gayam pare. Ne, karatib mo dahil ta imot mo. Un pare, pang-aasim man tapukisan nak. Ha? Tay pukis anatarake Ay saus, kaslad da kaya tasawan ti panagpapukis mo pare. Si kagid di mo pare. Agpapukis ak man tapno presentable mo ta. No mapan ko sa rungkaran ni Risa iti tersina ni Antina. Anya? Alam pukisan na ko. Awan ti adupe asao. Nyalaki din na ya pare. Indon kwan, pati dahi talapayag mo, makaratib ko lang araw. Ay. Pang-asim pare. Tas saan mo aramidon deta? Anya nga iti pagdengeg kunto iti nasamit ngawan ni Risa. No awan tom tilapayag ko. Nyalaki din ayan. Anya? Ni Berto? Ar-arman naman ni Risa akanakan ni Bakit Maria? Wen ka naw, isumit ti bagbaga na kanyak. Ay, puo na yan na Berto. Panagkuna na nga ta, kat kayat ni Risa? Jakman amo iti day jaya kabsat mo. Kaslasyak man ang ti pagsarsaritaan niyo. Ay, saan akasla? Tatalaga si kati pagsarsaritaan me. Apay, ar-armam ni Risa akanakan ni Bakit Maria? Agaramak pailaan, anya laki dinaya. Kan may isa, awan mo't ti parikaw, tabaruak mag, kinbalasang mo't ni Risa, isong awan problema. Katuwa na, nukas ta nga rod, ugalyam ti kanayon nga agdigos. Agtoothbrush ka, kan agis iso ka mo't Ay wen, denggem ti kabsat mo. Unay kayo matay, amok mo't at agdigos. Kitaan nyo, nakapapukisak pa yun, Insaga ka talaga ti panag-aaram ko kin ni Risa. Nimbag nga oras mo, Risa. Kastamot ken ka, naimbagmat nga oras mo, Berto. Agyaman ako, nay. Kaputa, inikanak iti oras. Tapno makapagsarita ta. Awan anyaman na. Kan may isa, awan mo't parikot iti dayta. Gaputa adda aklaang mat dito'y tersena ngagtugtugaw. Sa bagay mo't kiti gayam. At dala ko masaludsudak king ka. Anya dayta? Anyangay mo ti, kayat mo iti may sa alalaki no bilang lang. Siyempre, tay nagagat kan nasingpet. Amo na nga aywanan ti babae. Saan na apaspasangitan? Kan kang ronan na. Tay adda kumamit ti itsura na Ay na. Panagkunak. Kat adda amin kanyak dagita imbagam. Nasingpetak magkay. Sapay ko man. Tay kanak iti gundaway nagdatong ka, Risa. Anya? Di ka madanagan. Kasi tinakunak. Adda amin kanyak dagiti imbagam. Kansan lang nga dayta, Risa. Malaksig ka dagita. Udyak ka ba ilang ti maminit?
Kabailak mo ti 1 hour. Puto na ita, san adjok-jok. Anya? Ulit-ulitak manan ha. Nujak kabailan ti mamin 8. Kabailak ti 1 hour. No saan? Advance pa yan. 1 hour and 30 minutes. Nalaki ito na yan. Kahit anya ngay Bertaw, inaklon na kakadimo laangan ni Risa. Unay kayo matinanang. Apay, dagdagos ayamang aklunan nak. Amangan kidi no saan nakaakayat. Dagita man angaw yung adjak kahit adeng-denggen kay. Kahit puno ba? Nanang, naawan man tinasayat nga ibagayo kanya ka panahon na latan. Anya? Saan nak nga umay disturbo tagpampanunot noanyat aramidag. Tapno daras ko ang mapagwan ni Risa. Panahon na ko. Si kamanan, Berto? Uwan Risa, siyak manay. Kasalang amin mailiwak ang makakita kin ka. Isu nga imayak manay. Kasta ka di. Ang pasensya ka ko man ha. Awan ti panawon ko ang makisarsarita kan ka, Berto. Ha? Busy ang ngamin. Aduter aramida. Aduter aramidam kunam. Ngam adda ka laang dito yung agtugtugaw. Ay basta, busy ak, Berto. Jak kayat ti madisturbo. Anya? Baliwam to laangan ti umaiti sa baling aldaw. Nung ay rabi saan nga aldaw? Anya? Anya lakit din aya kunak manan. Nay. Apay nga, pare Bertaw. Kasla ka mo nalpay akatuday ay. Pangase man pare. Di nakpay lakasarsarita kan ang angawan ita. Ket saan ka mga angawan pare? Salsalod-sudek lang no apay amalidliday ka. Ay, basta. Saan nakmadla nga matulungan no bilang lang pare? Anya? Anya laki din aya pare. Ibagam ngamin na. Kasano ka ngay matulungan no agtatal na kamay. Napanak ngamin itay ijayan ni Risa. Yung kaslaawan ganas na makisarsarita kanyak. Ha? Awan mo aramidon na. Yung kunanak hindi nga busy ka no. Anya nga tayo ti kaya naasawan pare. Diyak mo kaya panunutan nga awan pa naggusto na kanyak. Amangan ki di mo no awan na talaga pare. Kunakon ka. Dadaulam lang talagaw ko. Ha? May saka mo. Di ta ka man lang. Rurug ko na ya. Si kamat gayam lando. Anyat gatangam. Kwa. Gumata nga man iti 2 ato ba ito? Ken 2 asito ading? Ni, uminom kayo manan? Uwan man. Uminom kami man ni Berto. Tanay. Kasla danadag na parikot na. No apay-pay lang amin na saan mo nga klunin Oho. Mas kayat ko pa'y taagbaak ngam ti makiasawa kan kuana. Anya? Agasam man idi imay ditoy nga umay kano agaram. Damo na pailaang nga imay ngam ti bagbagana. No di na kano kabailan ti mamin 8. Kabailan na kano ti 1 hour. Wano saan? 1 hour and 30 minutes. Ha? Just kick it, di? Ay, agasam man ni pare Berto. Kastagayam ti umay na imbagbagaking ka. Anya laki din ay. Ay, marurudak man kadagiti lalaki ang kasken kwa na. No ti panagkunana, kat makapaay-ayo ti kasjeng ibagbagana. Ha? Saan? Makapabwisit ket dian? Makapa-turn off? Ha? Iso apang nga man tay bagam kan kwa na. Saanin nga umay ditoy, ta saan kumitlaang asangon. Ay, oo na yun, pare.
Ni. Apay, anyat kinan mo. Nagkatawa ka mo, ngawanggap-gapaw. Magkapail ka mo na talaga, pare Bertaw. Birto ka talaga manipod ina yaging gaita, paray. Anya, Isumilagaya masaan nakaakayat asangwan ni Risa, kapota imbagam magaya, mano di mo kabailan ti maminate, kit awan parikaw, gapota kabailan ti 1 hour and 30 minutes, ay agasam man paray. anya. Managkunam siguro kit makapayayo dahi dyan imbagam. Saan paray? Makapaturn off ki di iti palasang. Anya, imbaga ni Risa dahi taking kapal. Wow, imbaga na nga raw. Iso ako na kanyak. Ngay bagak kanuking ka, ta saan ka na mapanijayan na. Ta saan nakakanumit lang nga sangwan paray. Anya, Pinaay na ka lang nga din idinimay ta, kapoy ti maminit ngay bagbagam. Sa ita, 1 hour met ti bagbagam kini Risa. Anya nga ita. Ay, yan niya laki din na ya paray. Adda ka mo't gaya man, Bertaw. Sabdangan nakman nanang. No di kahit nga gungitak ko naktuman. Nagsakit tinagam ko. Ay, nasakit din ako mau, gapukin ni Risa, kasta kaday. Anya, No day tanto mo ngamin mamin 8, kas kada 1 hour, timapan mo ibagbaga. Anya nga ita, imbes am ay ayo ti balasang ken ka. Angam saan, tama turn off da. ay, Ayawanon, Bertaw, agbaakan, gapoy ti kastangay bagbagam. Anya kalakit din, aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Oh, bakit? Pwede ka pa'y lagid na. Maturog tan. Kuwang amin, Aldong. Anya ako ha. Agidakan ata maturog tan. Aldong, dakil tinaglakwam iti natin mo, saan ka di? Wala, bakit? Dakil Igatangan nakman nga rod iti napintas a cellphone. Sukatak ko maday to'y daanan a cellphone ko. Ala, bakit? Ikang kangarot iti gatang mo iti baro a cellphone mo. Tas siya kung timangusar di tadaan a cellphone mo. Ay na, ay agyang manaklakay. Thank you, lakay. Anya laki din to'y bakit ko aya. Ay na, agyang manakalakay. At danton ka barbaro a cellphone ko. Wala. Ipay ko amin akayat yu iti anak ta. Tay patpatag kayo unay. Katinton bigat met lang. Ika gumatangin iti baro a cellphone mo. Nanang, awirin nyo man pa'y ni Boy. Tainak man ijay ili. Inak gumatang iti cellphone ko. Ha? Cellphone? Katadamot cellphone mo Basta awirin nyo ni Boy tainak ijay ili. Sige, insaganam ka diti gatas na. Ang mga numabisinan. Una nang, nakasaganan. Ipadidiyulatan kan kwa na. Di kagbaybayag Uy, nanang, mabitak laang. Kanaguray ka. Apay ngay akas ta tilagam. Nakar-arjod ka mat. Kundi lipstick ka pa'y. Sakot, hindi gusmon samot ng tibang banglaw. Awan mo't dakas na, nanang. Nay, tay kunak di kagbaybayag. Agsubli ka adagos, mileng. Uy, nanang, mabiitak laang. Nagpintas na itaginatang mo cellphone mo darling. Uy, darling. Amo matan ti asawa. No anya ti kayat ko, ikarigatan na nga ipaay. Apay ngay nga raw, na in love ka pa ila kanya. Uy, darling.
Taadayo natataer ka ngam nilakay ko, nga agmulmula laang itinatang. Di kagdanag, miling darling. Tay ayatan ka mait. Ay na. Day tagat ti kailiw ko kan ka, Roger, darling. Dagiti nasamit nga agak mo. Ay no! Day tamot ti kailiw ko ken ka, miling darling. Dagiti nasamit nga agak mo. Ay, agurek ka. Agpicture taman kit di, darling. O sige. Smile. Aha? 1, 2, 3. Oh, aday ta. Ay no, napintasak dito ya. Nataer ka mo, darling. Wala. Pumanaw tan dito'y parke. Mapisina kon, miling darling. O sige, intang arudan mang restaurant, darling. Darling miling. Adda ka di natda kwartam dito, ha? Adda Kwa, kasapulak nga minti 2,000. Kaigatang ko ti agas ni nanang ko. Kimaro nga minti sakit na, darling. Tay sakit na iti puso? Uwan nga raw, darling. O sige, Roger, darling. Mabit na ang taikan ka iti 2,000, Kan uray saan mo nabayatan? Agpaisaw? Ay na, agyaman at ngarod no kasta, darling. Mabit na ang tamangalak iti bag ko. Aha. 1, 2. Oh, adoy. 2,000 day ta, darling. Ipaypay ko pay, Ay, di mon ipaypay akasta, ha? Si kamot, darling. Adoy. Awatam nga rodan day to'y 2,000. Agyamanak manen, miling, darling. Ala, ituloy tantimangan, darling. Ay, swerte ak talaga ka, darling. Tasipod nam amo ka. Iliblibre nak lang aro din iti restaurant. Di mo pa'y pabayatan, dagiti utangag ken ka. Ayos lang, darling. Ngamin, ay ayatan ka unay, darling. Apay ka di anak kabaybayag kami, Leng. Sangit asangit itay ni Boy. Sapsapulan na ka. Naimbaglangan at nakaturugan. Itayag sa parimwar ka. Sumit ngatan nagsubli ka? Ala, di kay agungitin nanang. Sana balit ata akon. O sige, ubak nga rodan ni Boy. Taagawid kamin. Kat, ayan ti cellphone mo ginatag mo. Ada dito bag ko Kita man. Anya lakit din ayan nanang. Kitain nyo pa'y laang. Kat di yung matammo ti ag cellphone. Basta kayat ko makita. Tanya nga iti amok. Nunapan ka naglalaki. Anya? Ay namileng, di mo urayan na dumanon iti asawam ti aramidam. Itapay laeng, agbalbaliw kan. Saan ko matngarod nga ayatan ni Aldong nanang? Saka nakikalay sa kenkwana. Kunak namin no ayatak, ngamsan matgayam. Mileng, nagkalay sa kayon. Isu asur-surwam nga ayatan kan ipatag ti asawam. Nang runa pa itaadan anak yaw. Sana bali ta nagagatmat nga garden. Kan nasingput pa ay nilakay mo. Ay basta, saan ko ngay ayatan ni Aldong nanang? Ni Roger ti ay ayatan. Abalayan, Gloria. Umay kaikan iti nating akapuraws. Adtoy aw. Agyama na kabalayan. Ay abalayan. Si kaman ti kasaritak may papan iti daytoy abanag. Taadda ngamin na amuak may papan kinimileng. Nay, apay, anya dayta abalayan? Adda nakakita kan kuan nga adda kanukadwa na alalakay. Kat mangmanganda iti restaurant. Pinaliw na. Kat inyawatan pa ikano ni Mileng iti kwarta. Asol a kwarta. Kaya't nasawan, 2,000 day jay.
Impaid pa'y nga rod ka no ni miling ti kwarta, sana inyawat iti lalakay. Ha? Kasaritam mo ti anak mo abalayan. Takaasimat ni Aldong nga anak ko nga aggargardain. Tapnulaeng maipaay na ti masapsapul da. Ngamluklukwan na matgayam. Ha? Abalayan, sika ti kinasaritak. Tadyak kaya ti apa. Iso akasaritam tulaengan ti anak mo. Ket bagbagaam. May kan bakit maturog tan? Ay, adawag ko. Mabiit lang, kasungbat na. Na. Hello? Apay nga ama sapol nga umadayo amang sungbat iti cellphone na. Apay nga ta? Asino ti kasarita na? Ay, surutag iti nalimad. Tadenggek no asino ti kasarita na iti cellphone. One darling, I miss you, man. I love you very much, darling. O sige, agkita tantumanin inton Sabado, darling. Sige, I love you. Bye, darling. Ay, ate, nakasarita ko ni Roger. Ay, talagang ayatan ni Roger. Oh, I love you, Roger, darling. Ne, awan mat ni Aldong dito'y kwarto. Sa di no tinapanan na. Oh, Aldong, remor ka gayam. Wen, napanak ngamin nagpangin basit, tapudutan na. O sige, umuna ako na maturog. Makaturturog akon. Sige lang, bakit? Maturog kan. Buludak man ta ka para baro cellphone mo? Di mo matlam mo aramatan. Jay daan a cellphone ti aramatan. Day, tati pa nang ipagarok mo. Maturog takitin. Di mon pakibyangan ti cellphone ko. Ta di mo matlam mo nga usaran. Sipod pa'y, jak nakita nag-cellphone ka iti touchscreen. Iso adi mo pakibyangan ti cellphone ko. Ta mga noan niya ti mataltal magam kat madadaal pa'y. Aldong lakay, ikanak man pa'y iti kwarto ma. Adda ngamin kasi nabat ko itaagayim ko. Kat kababain mo't no awan ang pulos kwarta. Mano ka diti ka sa pulam? Uray 3,000 laang no iso. Ngam naman na yun nampay, ay napagyamanak lakay. Sige. Adamot kit ditay kwarta dita. Tadyak pa imot na panimbang ko. O ala nga roden. Anayom 5,000. Ang nagdakkel mo't unayin ngay. Una, takababain mo't no awan man lakwarta. Ala, miling bakit? Ikang ka itikid-kid daw makwarta. Ngamin, ay-ayatan ka unay. Ipatpatag ka unay bakit? Iso nga ited ko ti kayat mo. Ipatpatag ka mo't lakay. Iso nga ikan na kun iti 5,000. Tarumwara ko. Ipaawer mo manan kanyak ta anak mo, Miling? Wana nang. Ta, sa dino ti papanam? Ingkag lalaki? Anya lakit din ni nanang aya. Anya laki din tarupam. Ha? Ammo ka mapan ka manan aglalaki. Takita man di talangam, kundi lipstick ka. Sakit nakabangbanglo ka pa'y. Apay, no nakalipstikan kan nakabangbanglo aglalaken. Ay, amam kan Miling. Amom ka day. In may nakisarita kanyak ti katugangam a babae. Abagbagaan ka kano. Tada na amwanda may papankan ka. Adda kano kadwam alalaki iti may sa restaurant. Kat inyawatan pa'y kano iti kwarta akulay asol. Oh, kaya't nasawan, nabukol asang aribo day jay. Sakit, impaid mo pa'y kano ti kwarta sa mo inyawat. Ha? Ay, sana po no day tananang. Mileng, palagipan ka manan. Likli ka mon ti lalaki. Ipangpangrunam kit di tasawam. Tangay at damot tan anak yaw. At datang dito'y motel, darling. Wen, darling.
Imay tala ditoy, tapno agsarasarita, ken agin narakop. Agpatinggala dita, darling. Agin narakop talaeng. Ken agsarita ta. Agpatinggala dita, darling. Saan ta atulawan ti dayaw nila kay? Iso nga agpatingga talaeng iti rakop. Darling? Ken, awan gaganay gaya kita, darling. Ngamin, agparparikutak launay. Ni ka di manin nanang mo ti parikot mo, darling. Wen, darling, na-ospital ngaminain. Kat parikot ko ti kwarta. Awan ngamin kwartak. Daging ka ita. Kat sa anak pa nakasapol iti panggadak. Kasta ka di, darling. Apay, mano ka di ti kasapulam. Uray, 3,000 ako mga, darling. O sige, darling. Ikan ka iti 3,000. Kat oray di mon bayadan. Lukas ta. Ay, hagyaman ak, darling. Nga madamdaman nga itad ko ti kwarta. Agpicture ta pa'y diti hotel. Tapno adda remembrance ta ditoy. O sige, oh my God. Agpicture ta, darling. Abalayan. At dagayam dito'y balayo to'y aputa. Wow na balayan. Imay na impaawer ta adda ka no papanan na. Amom kaday abalayan. Adda manen nagidanon kanyak may papan kinimiling. Anya tindanon da. Kan asino day tangagidandanon. Amangan mo't no palso tindandanon da. Saanen anasken nga ibagak no asino. Tapno maliklikan ti saan a pagkikinnaawatan abalayan. Ni kanumilaing, adda nakakita ken kwa na itay agsapa ijay paradaan ti chip ijay ilay. Adda kanu kadwa na alalakay. Ket inagkan na pay ti pingping tay lalakay. Anya? Sinurot na kanu ida. Ket saan a nagpadpadlaw. Simrek da iti hotel. Anya? Luklukwen ti anak mo ti anak ko. Abalayan. Abay ta. Inidbatanan ni Miling ti cellphone na kat simrag iti siyar. Ala kadagos ti cellphone nang hindi suna iti lamisan. Kat rumuarak dito balayet. Nagalasan da ito alatawan ti cellphone. Nalabit ada ito'y alalaki nga da iti ladawan. Kat iso tay kain inawag na iti darling. Tiyawanan ba in amiling. Agin inagak da pa'y iti da ito alalaki. Sada pinicture. Da ito iti may parbang iti da ito cellphone. Bada-badakan ka cellphone. Tapno madadal ka langin. Awanan ka iti vain! Ha? Aldong, aganano ka? Nagadumatan na buong dito'y balay. Dito vain! Ay! Huston, Aldong! Pasgadak man langin dito apalay. Tapno mapo. Aldong! Ananom day talay termaw! Ha? Pinasgadamatan ti kurtina, Aldong! Iddapam ti apoy! Iddapam! Nanangawanan ti balay mehe pinuran ni Aldong. Imbaglangan tanalagip ko adagos ni Boy nakaturog ijay silid. Kat tinaray ko nga inruar. Ay! Sikat ti sumaruno apo lalaki no! Aldong, anak. Agparbang ka, Aldong. Isugaya man nagdawat ka kanyak iti kwarta nga igatang mo iti cellphone. Tapno ada pagpicture yo iti lalakim. Agin inagak kayo pa'y sayo pinicture. Nangagmay timpukpukaw na. Kababain kayon. Nangrunakan kamilaing. Kababain kalaunay. Darling pa'y tinawag yo. Aldong. Nasakit launay tinakam ko. Itatapinuurak ti balay tayo. Si kamit ti sumaruno apurak. Ha? Ay, saan, Aldong? Saan? Pakawanan na, Kaldong lakay. Saan na maulit? Ita, Meleng. Makitam ti bunga ti panaglalakem. Gapo iti sakit tinakam na.
No anya la di tanti pinirdina. Pinuuran na pa yan ti balayaw. Pakawanan da. Kat si kamot aldong barok. No anya man ti parikot mo. Saan ang maiparbeng nga agdadaol ka iti gamit yaw. Kang runahan na. Saan ang maiparbeng apu uram ti balayaw. Tanagbampanugam da ita nga impundar. Nanang, Agbalbaliw kamot nga minon, Miling. Di ka mangibabain. Wala nang. Pakawanan na kumaldong. di ka kayatan. Mangipatak-derak manen iti sa bali abalay. Ngam di ka kayatan akabalay. Magurgura ka, Miling! Sorry, Aldong. Pakawanan na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din, insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.